Sáttu með stig? Nei, ég ekki sáttu með eitt stig. Við vorum náttúrulega lögðum það alls ekki upp og mættum hérna mjög öguðu varnarliði úr Kópavoginum og vorum svona aðeins í basli með það í fyrirhálleiki í hraðaupphlaupum en við sem náttúrulega þeir myndu stilla þannig upp en það var tökla haldri í þessu seinni hálleik og fannst við svona hefðum geta verið aðeins klókari með boltan og reynt að komast betur upp vangina þá hefðum við sennilega haft þetta en ég verður að vera sáttu við stíð Miklu betri seinni hálleik en í þeim fyrri Já, við vorum svolítið lengi í gang og eða byrjuðum leikinn reyndar ágætlega og vorum svona klaffsfæri sem við fengum sem að hefði verið náttúrulega frábært fyrir okkur að skora á móti svona vel átta manna þjöppuðu liði tilbaka en okkur tósta ekki og þeir ógnuðu okkur mjög vel með hraðaupphlaupum og skoruðu eitt slíkt og síðan var það svolítið ábrattan en við náttúrulega verðum að setja okkur í stíð Það má kannski segja að það verið óhefni að taka bara eitt þjóðsleik? Nei, ég veit það nú ekki, mér fannst við nú ekki skap okkur neinn svakaleg dauða þær en við vorum alveg rosalega nálagt því að hérna og svona hérbil færi, vorum oft með boltan inn í teikjáðum og vorum óklókir að snúa okkur eða gefa tilbaka eða hvernig sem það var en við lærum á þessu Hvað var svona jákvætt í spilumönsku þínu manni? Ég tel bara að það alltaf frábært að koma tilbaka og jafna leika eftir maður lendir undir og við erum búin að gera það hvað eftir annað í sumar og hérna vorum kannski nálætti að vinna hennar leika en við töpum honum ekki Það er alltaf verið toppartu, þurfið ekki að vinna alltaf leika heimavelli? Jú, helst eða útivelli